Dari mainan apa? Squishy. Squishy. Wow, lihat. Ini tapi ada bolong. Waduh, ini ya ampun, panda lucu banget. Ya ampun. Ini sangat menggemaskan. Buka, Ma. Ini menggemaskan. Menggemaskan. Cium baunya. Coba ya. Baunya enak nggak? Belum dicuci. Baunya roti. Coba baunya. Enak baunya. Jangan dibeda-beda sayangan nanti. Sekarang buka yang ini. Wah, itu lucu banget. Wow. Wah, selau banget. Pink. Mas, selau banget. Lembut. Selau. Lembut banget nih. Ya ampun, ini menggemaskan banget teman-teman. Aduh, lucunya dia. Ini agak berat gitu ya. Dia juga harum banget dia. Coba ya. Harum strawberry. Strawberry. Oh, lucu banget. Ini bakpao. Ini bakpao. Ini bakpao. Ini pipinya Larry ya? Bukan ya. Pipinya Larry besar. Oh, lucu. Aduh, lucu banget, ya ampun. Gemas. Wah. Lihat, Lay. Ini ada kayak bibi. Ini kayak ada baby. Itu apa ya? Hewan apa ya namanya? Dia bawa biji. Bukan biji. Ya ampun, ini sumpah ini lembut banget teman-teman. Ini bukan biji. Ini Sandy. Tupai. Ini tupai. Tupai tapi pink ya. Ih, lucu banget sumpah. Ih. Gemas. Ini warna apa? Pink. Putih. Panda putih. Ini loh. Itu pitanya pink. Hitam. Putih. Hitam. Putih. Gemas. Mama Panda gemas. Panda gemas. Mama yang ini dari yang ini. Antar. Jangan dikemas-kemasin dulu. Aku mau hitung ya. Aku suka yang ini, Mama suka yang ini. Terus kita pencet bareng. 1, 2, 3. Gemas. Diamin. Gemas. Diamin. Tuh. Ini agak gendut banget sumpah. Oh ya, kemarin kita ke kuburan. Kuburan siapa? Lihat. Omah kita. Pinjam. Omah kita. Aduh, ya ampun, ini benar-benar lembut. Ini agak keras, nggak tahu ini tadi. Gimana? Memang lebih murah daripada yang pink. Mungkin bahannya beda ya. Sih mamaku beliin selain. Mungkin bahannya beda. Oh, besok kita buka yang telur. Iya ampun, lucu banget, ini menggemaskan. Didiamin dulu kayak aku nih. Nih loh. Nanti pencet dulu. Lucu ya? Larry suka nggak? Suka banget. Besok beli yang es krim ya? Ya. Gemes banget sih, ya ampun. Mah. Tapi
warnanya coklat ya. Nih lihat aku nih, ya. Kalian jangan merem. Nih, 1, 2, 3. Gemes. Gemes banget. Yang kayak aku. Oke, besok beli lagi. Yang kayak aku ajarin. Beli squishy lagi. Kayak gini loh. Leri mau koleksi squishy. Nanti kalau sudah banyak, Ya. kita buatin lemari ya. Oh, lemari box. Iya, lemari box. Tuh. Lucu. Oke. Bye. Dadah. Sekarang kita mau bobo. Kita mau bobo. Kiss bye. Muka jelek.